Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gara-gara tapeubuet saboh ibadah han sah, maka ibadah-ibadah nyang laén juga ikot han sah. Seumbahyang han sah, baca Quran han sah, taék haji han sah, tajak umroh han sah. Man teungku, ilôn ka kuseumbahyang ka 20 thon, baca Quran ka 20 thon, kujak haji ka na 20 thon, jak umroh ka na 20 thon, na tajak haji ka meulhèe goe sapo. Udah na tabaca Quran ka 30 thon ka. Na taseumbahyang ka 30 thon, han sah. Apabila ibadah nyoe han sah tapeubuet, maka ibadah-ibadah nyang laén han sah. Teuma peutanyaan jih, peue teuma ibadah nyang tapeubuet nyan gara-gara ibadah nyan saboh kok han sah nyang laén? Yaitu ibadah nyang paleng mudah, ibadah nyang sering talakukan, yaitu manoe wajéb. Manoe wajéb tanyoe tanggap remeh, tanggap biasa-biasa mantong. Padahai manoe wajéb, apabila han trok ié bak limong boh ruhueng, maka han sah manoe wajéb. Nyang teuh limong boh ruhueng, nyang peurtama adalah geutanyoe keutika tamanoe wajéb han trok ié bak keumaluan geutanyoe. Nyan, meunyoe bagi ureueng inong bak farji geuh. Peulom ureueng inong nyang peureunah ka lheueh na aneuk geuh. Nyan ureueng inong nyan watèe geumanoe wajéb geujongkok geuduek ateueh tumèt geuh, supaya nak teubuka bacut. Ban teubuka, nyan beutrok ié bak farji geuh nyan. Jaroe watèe cara geuuet meunoe geupeugah aneuk jaroe, nyan meunoe, ngon pruet aneuk jaroe. Nyan, kira-kira meunyoe talôh ngon ceureumen, meunyoe talôh ngon ceureumen deuh, nyan wajéb peutrok ié. Beda ngon ureueng inong nyang gohlom peureunah meukeuluwarga, payah duek ateueh tumèt cit jongkok. Teuma meunyoe ureueng inong gohlom meukeuluwarga, hana surah jih éh nan. Peutrok ié cit, nyan saboh ruhueng ilèe, ruhueng farji. Ma meunyoe bagi ureueng agam kiban cara? Meunyoe bagi ureueng agam, payah geupeutrok ié cit. Nyan bak ujong zakar geuh, bak ujong zakar geuh nyan, payah geujéh bacut, geupeupleu-peupleu. Na lé saboh. Nyang keudua, bak dubur geuh. Nyan bak dubur watèe geumanoe wajéb payah geuran. Kareuna dubur geutanyoe meunoe kuncuem. Jadi watèe ka taran teubuka. Nyan beutrok ié keunan. Nyan, baik tanyoe ureueng agam atawa ureueng inong, baik gohlom keuluwarga atawa gohlom keuluwarga. Nyan beutrok ié keunan, ka dua boh. Keumudian nyang keulhèe, watèe tamanoe wajéb beutrok ié tanyoe bak pusat teuh. Jadi lam pusat tanyoe tagégé-gégé. Nyan tagégé lam pusat supaya trok ié. Ha, ka lhèe boh ruhueng. Nyang keupeuet adalah geutanyoe takumur-kumur. Watèe tamanoe wajéb nyan beuna takumur-kumur supaya nak trok ié lam babah geutanyoe. Ka peuet. Nyang keulimong adalah beutrok ié lam idong, tapasoe ié lam idong teuh. Nyang keunam adalah beuna tapeutrok ié keudeh lam ruhueng geulinyueng. Nyan. Jadi nam boh ruhueng beutrok ié. Keumudian, bagi tanyoe ureueng inong nyoe lôn lakèe meu'ah bariek that-that. Lôn lakèe meu'ah kon bahasa dajeue, tapi nyoe payah lôn peugah huköm, lôn lakèe meu'ah bariek that-that. Bagi tanyoe ureueng inong nyang ka na umu 40 thon, 50 thon, 60 thon. Bagi ureueng chik-ureueng chik geutanyoe, ka na nen-nen geutanyoe nyoe ka itreun. Jadi, bah itreun nen-nen geutanyoe nyoe watèe tamanoe wajéb, ha, geutanyoe hana keunong ié bak nen-nen teuh, kana tutôp. Jadi, tasilak nen-nen teuh. Nyan, tasilak. Tasilak nen-nen, tapeutrok ié bak nen-nen teuh, ha, meunoe. Keumudian tasilak siblah teuk. Ha, tapeutrok ié bak nen-nen teuh. Ha, nyan wajéb geupeugah lé huköm, kon bahasa dajeue. Nyan wajéb. Nyan. Karena watèe geutanyoe manoe, jeuet taniet geutanyoe watèe bak farji deh taniet jeuet cit, saja lôn boh adak rayeuk, sakalian tuboh lôn kareuna Allah Taala. Atawa tanyoe bak tarah leubo deh saja lôn boh adak rayeuk, peureulèe tulông kareuna Allah Taala. Apabila nyan hana beutôi tapeubuet, ibadah geutanyoe han sah. Sekalipun teungku, watèe tabeuruduk ka sép syarat. Beuruduk ka sép syarat, ka beutôi syarat dan rukon, taseumbahyang ka beutôi syarat ngon rukon, teutap han sah. Kemudian tajak haji ka beutôi syarat ngon rukon, kemudian tajak umrah ka beutôi syarat ngon rukon, teutap han sah cit. Malah geutanyoe mendapatkan dosa. Makanya geupeugah lé ulama, "Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu Tieb-tieb sidroe ureuëng ipeubuet saboh amalan dan amalan nyan hana iéleumé peungeutahuan teuhadab ibadah nyang ipeubuet nyan, geupeugah lé para ulama, mardudatun, geutulak amalan nyan. La tuqbalu, han geuteurimong lé Allah Taala. Makanya geutanyoe peureulée beuna iéleumé. Geupeugah lé Nabi, apabila geutanyoe ingin bahagia di dunia, fa alaihi bil ilmi. Apabila geutanyoe peureulée bahagia di akhirat, fa alaihi bil ilmi. Ha, wa man aradahuma, apabila ingin bahagia kedua-duanya, juga dengan ilmu. Maka video nyoe lôn peugét, bék neuskip, nonton bak habéh supaya bék salah tanggapan. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.